Mi trabajo para el tercer simposio brasileño Ciudad, Paisaje y Naturaleza, titulado El vacío como oportunidad, habitar el paisaje, tiene como principales objetivos valorar el paisaje residual desde un discurso arquitectónico, a través de habitar el paisaje sin intervenir físicamente sobre él, con el fin de producir el registro de los potenciales de dos ámbitos de estudio. Por una parte, la charca como un espacio residual y por otra parte, el Parque de la Gavia como un espacio proyectado. En cuanto a la estructura del trabajo, me basaré en un marco teórico para tratar de definir qué es el paisaje residual, así como su devenir y su representación. Posteriormente se pondrá en contexto el ámbito de estudio, Vallecas, en Madrid, donde se sitúan los dos casos a comparar, la charca y el Parque de la Gavia. En cuanto a la metodología, se pretende habitar el paisaje a través del registro de unos accidentes hallados durante una deriva para posteriormente realizar unas cartografías que se recogen en los registros de los dos casos de estudio. En lo que respecta a la bibliografía, para la parte teórica de este trabajo han sido fundamentales obras como el Manifiesto del Tercer Paisaje de Gilles Clement y Territorios de Ignasi de Solà-Morales. Para la parte metodológica se han empleado obras como Walkscapes, el andar como práctica estética de Francesco Careri y Hacia una arquitectura menor de Gilles Stoner. En cuanto al origen del paisaje residual, este surge cuando la relación de la ciudad y el paisaje es una relación de figura-fondo. Se crea una ciudad desarticulada donde surge este vacío urbano, que realmente no es un espacio vacío, sino que es un vacío habitado, como se muestra en esta imagen, donde la naturaleza y los ciudadanos habitan estos lugares. Para definir qué es el paisaje residual, se compara el tercer paisaje de Gilles Clement y el Terrain Vague de Ignasi de Solà-Morales. El origen del tercer paisaje, según Clement, se basa en una pérdida del poder en la gestión del territorio y el máximo potencial de estos espacios será su diversidad biológica. Por otro lado, Solà-Morales nos habla del abandono del territorio en la ciudad y destaca los valores residuales y memoria del pasado que alberga este tipo de lugares. En lo que respecta a la representación del paisaje residual, otras disciplinas distintas a la arquitectónica, como puede ser el arte, han logrado dignificar el paisaje residual, como son la fotografía e incluso el cine. En cuanto al devenir del paisaje residual, distintos autores proponen formas de intervenir sobre estos espacios. Por una parte, Clement nos habla del jardín en movimiento como un espacio salvaje, natural y dinámico, y Solà-Morales de una arquitectura líquida, una arquitectura del tiempo, de la acción y del movimiento. Kim Rosell nos habla de los earthworks, el arte como vehículo de recuperación del paisaje. Y por último, Gilles Stoner, que a través de la percepción y la acción menor se puede lograr resignificar estos espacios. El ámbito de estudio, Vallecas, fue un barrio periférico, pero hoy pertenece a la ciudad. En él se encuentran la charca, el espacio residual, que se comparará con el Parque de la Gavia, un espacio proyectado. Para tratar de comprender cómo se han originado esos espacios residuales, se analiza el contexto histórico y territorial de Vallecas, como son la construcción de las distintas infraestructuras o los desarrollos urbanísticos. Por un lado se muestra la charca, un cerro artificial situado entre la autopista, las vías del tren y el arroyo de la Gavia. El fracaso del desarrollo urbanístico, la condición intersticial del lugar, así como su difícil acceso, fomentan la indeterminación y abandono del lugar. La charca es hoy un sitio inhóspito y desconocido, cuyas potencias están completamente desapercibidas por la sociedad. Por otro lado, el Parque de la Gavia será interpretado como un lugar planificado inmerso en la trama del ensanche de Vallecas. Hoy, en el Parque de la Gavia, resultan casi imperceptibles las presencias del pasado. La modificación del territorio ha acabado con las huellas de lo que algún día el lugar fue. La metodología y herramientas empleadas en este trabajo consisten en habitar el paisaje, esto es, transformar estos lugares ajenos en espacios habitados. Habitar el paisaje supone darle un nuevo significado cualitativo. En cuanto a los accidentes en el paisaje, estos son acontecimientos catalizadores que provocan reacciones imprevistas e introducen dimensiones singulares en el paisaje, reactivando la dinámica de la contemplación. En cuanto al trabajo de campo, este será el andar como práctica estética. Es una herramienta de lectura y escritura que permite configurar y transformar el paisaje sin intervenir físicamente sobre él. El paisaje se identificará y redefinirá a través del recorrido. Por último, para poder reflexionar y comunicar lo experimentado, se realizarán unas cartografías de los acontecimientos. Las cartografías elaboradas serán capaces de aportar la realidad múltiple del espacio residual, así como dilatar sus significados.
Se registrarán y cartografiarán la memoria del lugar, los límites e intercambios, la flora espontánea y los accidentes hallados durante la deriva. En cuanto a la memoria del lugar, se puede observar cómo la construcción de las infraestructuras y de la urbanización han ido generando estos espacios intersticiales cada vez más delimitados. También se puede observar cómo en la charca, a pesar de haber sufrido transformaciones, el territorio guarda cierta similitud con el que años atrás fue. Sin embargo, en el Parque de la Gavia no se pueden percibir esas presencias del pasado. Para estudiar y analizar los límites e intercambios, se genera una leyenda basada en unas divisiones del territorio, que estudia las distintas zonas de residuos y las zonas de cultivo. También se confrontan unos límites administrativos con unos límites de grosor biológico, que normalmente son inaccesibles. Entre estas divisiones del territorio se generan unos intercambios entre la diversidad biológica, que se dividen entre débiles, privilegiados y desfavorables. Este es el resultado de aplicar la leyenda sobre la zona de la charca, donde se ven representados unos límites administrativos. Hay unos límites más duros, como podrían ser las carreteras asfaltadas o el vallado, y otros más flexibles, como los caminos de tierra. Y todos ellos tienen unos puntos de discontinuidad. Los límites de grosor biológico, que normalmente es porque son inaccesibles, serían la vaguada del arroyo y unos límites topográficos que destacan por una gran pendiente. En cuanto a las divisiones del territorio, se diferencia entre las zonas de residuo joven y las zonas de residuo en conversión, así como diferenciar el terreno cultivado y el erial de cultivo, que es un terreno que en el pasado fue cultivado pero que a día de hoy no lo es, así como el pinar de recuperación versus el blanco, que simboliza el suelo urbano. Finalmente se representan los intercambios de la diversidad biológica. Entre las zonas más abandonadas aparecen los intercambios privilegiados, entre las menos abandonadas los intercambios débiles y por último, frente a ese blanco que simboliza el suelo urbano, aparecen los intercambios desfavorables. Y este sería el resultado de aplicar la misma leyenda anteriormente mostrada sobre el Parque de la Gavia. Algunas reflexiones obtenidas a partir de estas cartografías es que los límites entre lo abandonado son más permeables y que los límites con el suelo urbano lo son mucho menos. También el abandono favorece a la diversidad biológica y los límites inaccesibles, como los representados en las imágenes, son los de mayor grosor biológico. En cuanto a la flora espontánea, se ha realizado un catálogo de todas las especies de flora que no han sido plantadas por nadie. También se han dibujado cada una de ellas. Y por último, se han representado en el plano de la charca allí donde fueron encontradas. Este mismo proceso se ha seguido con el Parque de la Gavia, donde podemos ver cómo hay un número menor de especies debido a que es un espacio planificado. Sin embargo, entre las zonas plantadas del parque también hay espacio para esta vegetación espontánea. Algunas reflexiones obtenidas es que la vegetación espontánea acerca el campo a la ciudad. Las zonas verdes deberían ser más flexibles para que así la ciudad también lo sea. En cuanto al registro de los accidentes en el paisaje, se han fotografiado todos aquellos acontecimientos que me han permitido habitar el paisaje, es decir, convertirlo en un territorio afectivo que prevalecerá siempre en mi memoria. Se han dibujado cada uno de ellos y representado en una cartografía con el conjunto de derivas que han permitido hallarlos. Este mismo proceso se realiza en el Parque de la Gavia, donde se puede contemplar cómo hay un menor número de accidentes, por ser un lugar planificado que da menos espacio a estas irregularidades. Estos accidentes han sido representados en la cartografía del Parque de la Gavia, junto con el conjunto de recorridos realizados. Como se puede observar, ha sido una deriva libre, es decir, se ha salido de los caminos establecidos en el parque. Algunas de las reflexiones obtenidas es que la percepción de accidentes es subjetiva y personal. En el paisaje residual se detectan más accidentes y singularidades que en el espacio planificado, donde la mayoría de accidentes se hallan próximos a los límites. En cuanto a las conclusiones, se puede decir que el vacío urbano es un espacio arquitectónico y urbanístico, pues son precisamente la arquitectura y el urbanismo las disciplinas que lo configuran. En realidad, esta concepción no se aleja mucho de la de percibir el patio como un espacio arquitectónico del edificio. La segunda conclusión obtenida es que estos espacios están dotados de un gran potencial. El paisaje residual como espacio ausente, indefinido, abandonado o excedente es en realidad un espacio donde suceden movimientos, intercambios y acontecimientos que lo cargan de un valor excepcional. Una vez asumidas las virtudes del paisaje residual, se concluye que la forma de mantener y proteger estos espacios consiste precisamente en no intervenir sobre ellos. La no intervención se asume como una decisión arquitectónica,
mientras que lo que el ser humano construye culmina y entra en un proceso de degradación irreversible, aquello que no se haya intervenido estará en constante evolución. En lo que respecta a la comparación de la charca y el Parque de la Gavia, se ha comprobado que en el paisaje residual es donde se halla mayor diversidad biológica. Es el espacio más fácil de habitar y del que generar una percepción inédita y personal. Sin embargo, en el Parque de la Gavia se ha descubierto la esencia del paisaje residual, por no ser un parque enteramente programado. Se han detectado fragmentos del paisaje más lejano y periférico, espacios indefinidos que coexisten con lo planificado. Es en este equilibrio en realidad donde se encuentra la aplicación práctica de lo investigado.